Пахчи-пахчи, хӑмла пахчи, юрӑри сӑмахсем тата пӗр тикӗссӗн явӑнса ӳсекенскерӗн техӗмлӗ шӑрши кашни чӑваша тыткӑнлать. Раҫҫей «симӗс ылтӑнӗ 2023» ҫӗршыв шайӗнче иртекен хӑмла фестивальне Чӑваш Ен иккӗмӗш хут йӗркелеме хатӗрленет. Кун пирки тӗплӗнрех симӗс ылтӑна халалланӑ канашлура калаҫрӗҫ. Совет Союзӗнче Чӑваш Республики ҫӗршыва хӑмлапа тивӗҫтерекен регион пулнӑ. Ӑна чӑвашсем «симӗс ылтӑн» тенӗ. Раҫҫей «симӗс ылтӑнӗ 2023» ҫӗршыв шайӗнче иртекен хӑмла фестивалӗ кӑҫал Шупашкарта ҫурла уйӑхӗн 12-19-мӗшӗсенче иртет. Чӑваш Енри тата республика тулашӗнчи сӑра тӑвакансемпе сӑра завочӗсем хӑйсен продукцийӗпе паллаштарӗҫ, ӑсталӑх лаҫҫисем те ирттерме палӑртнӑ. Чӑваш тата ытти халӑх апат-ҫимӗҫне тутанма та май пулӗ. Ку тата ытти ҫӗнӗлӗх ҫинчен канашлура Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов каласа пачӗ. Чӑваш Республики Раҫҫей Федерацийӗнче хӑмла туса илекен регион шутланать. Хӑмла фестивалӗ республикӑн сумне ӳстерекен, ҫӗнӗ инвестицисем илӗртме пулӑшакан пысӑк пуҫару, тесе палӑртнӑ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Милена Алексеева, Бахтияр Велиев.